Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae keuv, Miqyaer-euq gar mr davlef-eu ma. Garma ghovkhaeq shuf-eu khawf, laf ya bav-awr canr davlef ma. Yeqsur zafkale ngae keuv mr gawq, Yeqsur yawshaef khanqsaer-anr yamawr ma. Muiq-eu shawr-eu ghaq Yeqsur-aq, ngaq-anr sheuqkhof lavle-eu mae. Sanqpaq Yeqsur oekale ngae nan, ngar cawqtur lar-awr Miqyaer-anr jaceuq ma. Miqyaer yawshaef mirkhanq khanqlanr-iq byav-awr, Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Yeqsur Kali-aq, Miqyaer pyeuf-eu Miqyaer mae laer dzawgeuf ma. Tiqjeq-aq, aqyawf-aq Miqyaer mae. Yeqsur-euq garkawv heulof-aer aertaq-euq mae. Arnan aryamq khoeryamq lafkhoer, ircuf shawr-eu Yorhaq laer myanr-eu ghaq, Yurdav mirkhanq kharshuif daeyar bawrtsanq bawrdanr lafkhoer heulof-aer dawqmaeq maeq le-euq mae. Mqtav mirkhanq keuvle shaw-iq mae. Iqbax noeqpov-awq laer aer-eu mae. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Irsaqyar nae aertaq-euq dawq heudawq-aq, Yorhaq-anr aer-eu dawq pyeuf-eu mae. Bawrtsanq bawrdanr-anr jawr-awr heulof-aer tiq ghaq gur-eu mae. Sanqpaq Miqyaer oe-eu gharduq garma laeqhmq lavsav taq-awq. Aqyawf oe-eu garma tiq kanr dawrcoeni shardanr dov taq-awq laer aertaq-euq mae. Heu-aq, Yeqsur oe-eu garkawv arhu banae Irsaqyar nae aertaq-euq dawq khoer Yorhaq daefle-awr, Yawrdaq lawrbaq gawvtaw jawr-awr gurluf ngae byanlar-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq, Yeqsur-aq, Miqyaer pyeuf-eu mirnae yawshaef khanqsaer jav-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 24, yawnyir 7 khawr-eu 10, yawhuiq 24, yawnyir 7 khawr-eu 10 lafkhoer aer-eu, ghovkhaeq deuq-or, pan dzae taq-awq. Arhu-euq larghov deuq pan-awq. Huiq-eu sanqpaq bi urle lawr. Huiq-eu sanqpaq aqsurghaq-aq, khavdui dui-awr guirdeuv ghaq-euq baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer mae. Ghovkhaeq deuq-or, pan dzae taq-awq. Arhu-euq larghov deuq pan-awq. Huiq-eu sanqpaq bi urle lawr. Huiq-eu sanqpaq aqsurghaq-aq, dawqtawv khoertav uvlanr luf-eu baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mirtsaq khoertav uvlanr-eu sanqpaq sanqma deuq yasiq tsawrganr khoer-anr tiq ghaq-iq maqsiq nya-a. Siqnya lawnmr-aq, aqyawfmaf yawshaef khanqsaer huiqdui dui-eu sanqpaq-anr lafyaq khoertav maqtavsaef-a. Aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, yawshaef khanqsaer huiq-eu sanqpaq pyeuf-eu aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-eu, aqdui-aq, aqcawq-anr khoertav paw haw-awr myavpyawq huiqnyir maqya tser-a. Irsaqyar nae khoerlof-aer aertaq-euq khoer-aq, aqyawf Yeqsur-euq yawshaef khanqsaer-anr yamawr-awr, aqyawf-euq garkawv aertaq-euq jeq pyeuf-eu mae. Irsaqyar aer-eu, Sanqpaq awr-ir shir ngae khof, ngar Sanqpaq Miqyaer-anr mawr-euq ma. Aqyawf-euq nuirmanq-anr nuir-awr, aqyawf-anr ciqhuiq ciqmanr naeq-eu mae. Aqyawf-euq paerkhanq paermanr uqduq tanqnymr nymrma maqlan-aer bya-eu mae. Seqlaqpeq laer kur-eu mqtav ghaqkhaer tiqdeuq aqyawf-euq tiqjawq jawr-eu mae. Mqtav ghaqkhaer khoerdeuq aqdanr kof danr tsof-awr, myavpyawq-anr nyiq danr, bawrkhanr-anr nyiq danr daeqkaq-awr, nyiq danr-aq, yaw-eu gharduq zmq-eu mae. Aqyawfmaf tiq ghaq tirghaq heulof-aer gurcawq-eu mae. Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-aq, muiq-eu shawr-eu mae, muiq-eu shawr-eu mae, muiq-eu shawr-eu mae, muiq-eu shawr-eu mae. Aqyawf-euq yawshaef khanqsaer mirtsaq khoertav byanluf mae laer aer-eu mae. Heu-aq, Irsaqyar nae yamawr-euq jeq pyeuf-eu mae. Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Ngar muiqgar shawrgar taqngaer. Nawr ngaq-anr yaguv mae. Ngar muiqdui shawrdui dui-eu mirnae, tsawrhaq khoerdeuq sanqtif tiqduq khaqlo lof-aer pyeuf-eu ma. Ngar-aq, Yurdav mirkhanq, Irsaqleqlav mirkhanq khawr-eu Yeqlursaqlaeq meuq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq-anr khmr taq-euq lanrju-anr dur-eu ma. Tsawrhaq ghawqmyani sanqtif tif taef-a. Aqyawfmaf coq-ir-awr tanqkhaef tanqgeu taef-a. Aqyawfmaf lanrju-anr pafler taef-a laer aer-eu mae. Smr jeq tiqjeq, Miqyaer-aq, yawtsaq yawdawr-euq Miqyaer mae. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Daqbir-euq zaqdeuq uvdeuq lafkhoer yawtsaq yawdawr tiq ghaq-anr ngar tserdov-awr, sanqpaq bigeuf-eu arnan aryamq keuvlar luf mae. Sanqpaq khoerghaq mirkhanq-anr uvlanr-eu yaqsiq tsawrganr byan-awr, mirkhanq heukhanq khanqlanr ni khoertav yawtsaq yawdawr lafkhoer uvlanr taef-a. Aqyawf sanqpaq pyeuflar ngae, Yurdav tsawrhaq deuq guvkhar maqya-aer, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq khawf nuisar of taef-a. Aqyawfmaf aqyawf-anr ngamaf-anr kakhof-eu Miqyaer laer kur taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer aer-eu, aqduimaf Miqyaer baqdanae Yeqsur Kali lafkhoer yajawr-eu mae. Aqdui-euq gharduq yaqsiq tsawrganr khawr-eu, yawtsaq yawdawr jeq, yawmuiq yawshawr jeq, kakhof-eu jeq, Miqyaer nae Yeqsur-anr bipyeuf lar-euq mae. Oeq jeq tiqjeq, ardanq bae-eu khawr-eu arsaq saq-eu, Jaceuq-eu sanqbof 97 yawnyir 9, 97 yawnyir 9 lafkhoer aer-eu, Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawr-aq, mirtsaq dawqtawvluf khoertav uvlanr-eu ghaq mae. Nawr-aq, Miqyaer dawqtawvluf navmaqtser huiqdui manrdui dui-eu mae. Mq-anr nae oe-eu ghaq dawqtawvluf khoertav huiqdzaeq-eu mae. Mirtsaq khoertav jawr-eu ghaq, mirtsaq-anr taf-awr, mirtsaq khoertav-euq garkawv-anr taef-aer ngaeq-eu tmr-eu mae. Aerkhawf, mq-anr nae oe-euq ghaq dawqtawvluf khoertav huiqdzaeq-eu ghaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mq-anr nae oe-euq ghaq Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu Yeqsur mae. Mirtsaq khoertav jawr-eu ghaq naef Saqdaq mae. Naef Saqdaq mirtsaq-anr jawr-awr, mirtsaq-anr taf-eu garkawv taef-aer povpov-aer mirtsaq yaq-anr, mirtsaq-anr taf-euq bawle yale-eu daefdzaq-eu jeq-anr taef-aer toeqmaeq toeqmaeq-aer, tsawrhaqzaq-anr sheuqbanq sheuqmuiq-awr, sheuqcawv lavcawv luf-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, Miqyaer-aq, yawr bo-eu Miqyaer mae. Yawr bo-eu yawsanr, yaw-anr bosav naeq-eu lof-aer, aqyawf aqyawf-euq yawrmaf-anr bosav naeq-awr, yawryaq deuq-anr tiqgar dzaq uiqjir-eu lafkhoer, aqyawf-euq bawkhanr-anr ciq-awr, yawryaq aqma deuq-anr aqyaya-aer sheuqghae taef-a. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur-aq, yawrhuiq-eu yawr bo-eu ghaq mae. Mqmaq maqbyav yarzir yif-eu dawqma sarjax aernaeq-eu laer aqyawf-euq siq bidov le-awr, Miqyaer aqyawf-anr bighof daeflar-euq mae. Kof jeq tiqjeq, yawqjeq navluf bae-euq Miqyaer mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Dawqdaq sanqbof yawhuiq 16 yawnyir 4, yawhuiq 16 yawnyir 4 lafkhoer hawsher, yawqjeq navluf Sanqpaq Miqyaer nae noeqtmq duq bae-anr taq-awr, yawhaiq deuq-euq noeqtmq duq-aq, luq-ir ser-ir-eu jeq mae. Mq khoertav khawr-eu mirtsaq khoertav kharjawr kharjav-eu deuq maqaer, mawrnya-eu deuq khawr-eu maqmawr nya-eu maqaer, nuirmanq manqma deuq, sanqpaq deuq, uvlanr-eu deuq khawr-eu baoq huiq-eu deuq maqaer, yawqjeq navluf maqaer, aqyawf-euq lafkhoer nae baetaq-euq mae. Yawqjeq navluf aqyawf-euq gharduq baetaq-euq mae. Jaceuq-eu sanqbof 102 yawnyir 24 27, 102 yawnyir 24 27 lafkhoer, sanqpaq Daqbir heulof-aer aer-eu mae. Miqyaer-or, nymq-mr ngar maqmawf le minav-aer, ngaq-anr taqsheuq byov ghae naeqlaf. Sanqpaq Miqyaer-or, nawr mqmaq maqbyav yarzir daef-eu mae. Arhu banae mirtsaq tanqkhawr nawq nae bae-awr, nawq-euq aqlaf nae mq sawv pyeuf taq-euq mae. Mqmir byov-ir jir khawf, nawr maqbyov-ir nya-a. Nawq nae baetaq-euq mq khawr-eu mir heudeuq dawqtawvluf, maeqtsoeq peuq-ir caer-ir-eu lof-aer, peuq-ir caer-ir jir-awr byov-ir jir taef-a. Saqpar par caer lof-aer biqdzae-awr, bipiq bibyov-ir jir taef-a. Aerkhawf, nawr-aq, aqmyanluf maqpov maqpar lar-aer yir jir-eu maqbaw-a. Miqyaer yaqyo-euq garkawv heulof-aer aertaq-euq mae. Miqyaer-or, nawq-euq mirkhanq mqmaq maqbyav yarzir yif mae. Nawr nawq-euq tsawrhaq deuq-euq khoertav yawtsaq yawdawr nae uvlanr-eu mae. Aqyawf heulof-aer paraer taq-euq mae. Ardanq bae ngae, mirtsaq heu-anr Sanqpaq Miqyaer nawq nae bae-euq mae. Khoertav jav-eu mq khoerdeuq-anr nawq-euq aqlaf nae bae-euq mae. Khoerdeuq dawqtawvluf byov-ir jir-eu khawf, nawr tiqjawr-iq maqbyov-ir-a. Dm ghaq dm lmr yawcaer lof-aer, khoerdeuq dawqtawvluf caer-ir jir taef-a. Paerkhanq byavdmr khof-eu lof-aer, nawr khoerdeuq-anr byavdmr khof-awr, maeqtsoeq jaepar par-eu lof-aer, yawshuif beqpar jir taef-a. Aerkhawf, nawr maqpov maqpar-aer, nawq-euq zir maqjir ler nya-a. Tirtuv yawhuiq 2 yawnyir 13, yawhuiq 2 yawnyir 13 lafkhoer aer-eu, aqdui-euq huiqdui dui-eu Miqyaer hawr-eu kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Yeqsur Kali-euq yawshaef khanqsaer dovle-eu arnan khoernan-anr noeqtmq-awr dawq-eu gharduq maeqnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, siqjeq tiqjeq, Sanqpaq Miqyaer-aq, marmar ni ghae-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Miqyaer-aq, daefluf-eu Miqyaer pyeuf-awr, mqmaq maqbyav zarzir Sanqpaq mae. Aqdui marmar ni ghae-eu Miqyaer-anr siqnya larni, Miqyaer-euq zaqyo oe-awr, noeqshiq noeqmawr nya-eu tsawrganr biflaf-eu mae laer aqdui siqnya ma. Aqyawf-euq zaqyo Yeqsur Kali lafkhoer aqdui jawrluf-eu mirnae, marmar ni ghae-eu Miqyaer lafkhoer aqdui jawrluf-eu ma. Heu-aq, marmar ni ghae-eu Miqyaer khawr-eu mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yaef jeq tiqjeq, Miqyaer-aq, yarkhaq dar-eu ghaq pyeuf-eu mae. Aqdui nae kharmr-euq muiqmuiq doerdoer dawqtawvluf, Miqyaer nae yarkhaq yabi dar mae. Ciqcurni baryaq-anr mrkhoeq-eu jeq khawf, tiqkhmq-iq, ciqcurni baryaq-anr mrkhoeq-eu jeq khawf, tiqkhmq-iq maqbyov-ir nya-a. Khoermirnae, aryamq maqkeuv lar minav-aer nae, tsawrhaq tiq ghaq-anr-iq nawmaf yawlaeq taq pov. Arsaq saq-euq yarkhaq dar-eu khoer-aq, Sanqpaq Miqyaer oekeuv gar yadawq-eu mae. Yawyanr lafkhoer yaftaq-eu jeq-anr aqyawf yawshaef lafkhoer yurdov laf-awr, tsawrhaqzaq-euq nuima lafkhoer yaftaq-euq nuinoeq-anr aqyawf pandzae taef-a. Khoerngae jawr, tsawrhaq yawqghaq navluf-anr of-eu geur-eu lof-aer Miqyaer jaceuq naeq taef-a. Aqjeq mirnae aernar, aqdui dawqtawvluf Kali yarkhaq dar-eu nuirmanq manqma-euq maeqshi ya uiqle jir mae. Tsawrhaq yawqghaq navluf shiqshaq jir ghawrmawr heu-euq lafkhoer, kharmr kharshar dzeur-euq lof-aer, muiq-eu maqaer, doer-eu maqaer, yawqghaq navluf khar of-eu jeq ya taef-a. Yawmuiq mrtaq-euq deuq-aq, yawmuiq ya mae laer noeqtmq-awq. Yawhaiq yawdoer mrtaq-euq deuq-aq, ngar lawnmr-aq, marmar ni yarkhaq dar gar yadaq-awr, daqoq siqbuir lanma-anr ya ir mae laer siqnya-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghoeq jeq tiqjeq, yawqgar navluf jawrluf-eu Miqyaer mae. Ardanq bae-eu khawr-eu arsaq saq-eu ghaq khawf pyeuf-awr, arhuba maqaer, nymq-mr maqaer, aqkar maqaer, aqmyanluf daefluf jawrluf-eu baoq huiq-eu Miqyaer laer aer-eu mae. Teumirnae, tsawrhaq nyiq ghaq smr ghaq, ngaq-euq tsawrmyanr uqmov khar uiqler ngae, ngar aqyawfmaf-euq ghanrcae jawr ma laer aer-eu mae. Mirtsaq heu arsaq saq ngae keuvni, ngar nawmaf naeq-aer jawr ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tser jeq tiqjeq, yawqjeq navluf siqnya-eu Miqyaer mae. Miqyaer-aq, tsawrhaq tiq ghaq-iq dawq tiqdawq-iq maqngaeq dovlar minav-aer nae, nuima lafkhoer aqdui nae khar noeqluf-eu yawqjeq navluf-anr siqnya jir-euq mae. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur Beqtuvluv-anr, Nawr ngaq-anr gaq ma lor laer smq pov keuvni narhaq-euq mae. Beqtuvluv, Sanqpaq-or, ngar nawq-anr gaq-eu nawr siqnya mae laer aerkhof naeq khawf, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr smq pov keuvni narhaq-eu mirnae, Beqtuvluv noeqngae maqdov-aer janqler-eu mae. Maqsiq nya-eu mirnae narhaq-eu maqngeur-a. Siqnya mae. Siqnya khawf, Beqtuvluv-anr Nawr ngaq-anr gaq ma lor laer narhaq-awr, ngaq-euq yawryaq deuq-anr bidzaq bidawr-awq laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, dzaq-eu dawr-eu jeq-anr taf-eu maqngeur-a. Saflar paw taf-euq Miqyaer dawqkawq, Miqyaer garkawv maeqnaeq laer aermawf-eu mae. Aqdir aernar, Yeqsur-aq Miqyaer pyeuf-eu mirnae, tsawrhaq tiq ghaq dawq maqngaeq dovlar minav-aer, tsawrhaq khoerghaq nuima lafkhoer khar noeqluf-eu yawqjeq navluf-anr Yeqsur siqjir mawrjir luf mae. Teumirnae, Beqtuvluv, ngar maqaer khawf, ngar nawq-anr gaq-eu arnavni gaq-eu nawr siqnya mae laer aernaeq-eu mae. Ngeurmae, Miqyaer tiq ghaq taef-aer tsawrhaqzaq-euq nuinoeq nuidur-anr siqnya-eu mae. Aqdui tsawrhaqzaq ngaeqluf tmrluf-eu garkawv hawr-eu, mr-eu shar-eu laer ghae-eu garkawv deuq, aqdui maqngaeq dov maqmr maqshar dovlaf minav-aer nae, ngar siqjir ma laer Miqyaer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 11 jeq tiqjeq, Miqyaer-aq, maqpov maqpar lar-eu Miqyaer mae. Maqlaqkir yawhuiq 3 yawnyir 6, yawhuiq 3 yawnyir 6-anr hawsher. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Ngar-aq, noeqpov noeqpar maqmr-eu Sanqpaq Miqyaer ma laer aer-eu mae. Miqyaer-aq, maqpov maqpar lar yif-eu uqtaf, aqyawf zir maqjir ler nya-a. Yeqsur Kali-aq, mirnan iqnan hawr-eu mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 12 jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, iqbax pyaeq-eu Miqyaer mae. Tiqnan-aq, tsawrhaq oeq ghaq kuirshir lafshir shir-eu tiq ghaq-anr sheugeu-awr nae Yeqsur jawrgar baflaf-eu gar Yeqsur yamawr ngae, tsawrhaq teu oeq ghaq heughaq taqler ni jan-eu nga laer siqnya-awr, kuirshir lafshir shir-eu khoerghaq-anr aernaeq-eu, Ngaqli-or, nawq-euq iqbax pyaeqnaeq ghaq-eu ma laer aernaeq-eu mae. Yeqsur teulof-aer aer gar, zanrdawq khofdawq maeq-eu saqlaq deuq yagaq ngae, yawqha-euq nuima lafkhoer heulof-aer sharnoeq luf-eu mae. Tsawrhaq teughaq teulof-aer aq jov-aer aerpeuq-eu nga. Miqyaer-anr yaeqbawq saerlu-aer aer-eu gar dur-eu nga. Miqyaer maqngeur nar, aqsurghaq iqbax pyaeqnya ta laer sharnoeq sharnoeq-aer jawrgar, Yeqsur siqnya-awr aerkhof naeq-eu, ngaeqdov-euq dawq-anr maqngeur-eu, nuima lafkhoer noeqdoer luf-eu dawq-anr aerkhof naeq-eu, nawmaf-euq nuima lafkhoer teulof-aer aqjeq mirnae noeqluf te. Ngar tsawrhaq heughaq-anr dawq aqgeu dawq ngaeqnaeq-eu awqdzaeq nga. Nawq-euq yuqyar baf-awr dov-ir-awq. Maqngeur nar, nawq-euq iqbax pyaeq-eu ma laer aernaeq-eu awqdzaeq nga lor laer narhaq ngae, mar-iq, tsawrhaq teughaq maqngaeq maqaer dov-euq khawf, nuinoeq nuidur-anr khawf siqnya nga laer zanqler-eu mae. Yeqsur tsawrhaq-anr iqbax pyaeq-eu baoq anr nga laer bimawrni, kuirshir lafshir shir-eu khoerghaq-anr bi taqler-awr bi ghof-ir-euq mae. Ghawqshaq gaq-eu Sanqpaq Yeqsur Miqyaer-or, nawq ngaq-anr kakhof gar Miqyaer mae. Nawq-anr jaceuq ma, nawq-anr guiqlanq ma. Nawq tsawrmyanr tiqhuiq jaceuq ma. Aqmyanluf mirtsaq heu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf ngamaf-anr sheuqkhof laf le. Aqmyanluf mirtsaq heu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Sanqpaq-or, nawq mir khoertav ya kale ngae, nawq ngaq-anr maqha nar ngar jawr ya. Noeqshaq-eu guv-eu jeq taef pyawr laf mae. Teulof-aer maqbi pyawr laf mawr mya. Aqmyanluf mirtsaq heu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf ngamaf-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf mirtsaq heu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Sanqpaq-or, nawq mir khoertav ya kale ngae, ngaq saqlaq ghawrmawr laer mr dawq ma. Khoerngae nawr ngar nawq nae aerdaq laer taef-a. Aqnavni laqkhaq ya caer-eu ma. Aqmyanluf mirtsaq heu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf ngamaf-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf mirtsaq heu khoertav ya Kali ngae keuv-iq, Miqyaer-euq gar mr davlef-eu ma. Garma ghovkhaeq suf-eu khawf, laf ya bav-awr canr davlef ma. Yeqsur zafkale ngae keuv mr gawq, Yeqsur yawshaef khanqsaer-anr yamawr ma. Muiq-eu shawr-eu ghaq, Yeqsur-aq, ngaq-anr sheuqkhof lavle-eu mae. Sanqpaq Yeqsur oekale ngae nan, ngaq cawqtuq lar-awr Miqyaer-anr jaceuq ma. Miqyaer yawshaef mirkhanq khanqlanr-iq byav-awr, ngaq cawqtuq lar-awr Miqyaer-anr jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq. Kakhof ghaq Sanqpaq Yeqsur, ngaq-euq saflar Miqyaer-anr jaceuq. Yeqsur-or, nawr Sanqpaq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Yabawr canr davle ma.